tangianmu tutuhani asa hosau dia kodang di baheko taulina dengan tudamang dohong si sol hoti tudamang dohong si sol hoti kadang si tutu di patudu hoko urcumi tunatu atu waki oh toho maho tutu ha holong aku sirok
Borhat mahom oru, borhat mahom oru, rapotangi aki. Dina dua kang besar, hamu boru tuhe laki. Tumbur tu hamu marna tuai borhat mahom boru, borhat mahom boru, rapotangi aki. Tok tapasada marwanta martangi akila. Puji-puji yang berdongan amalet yang ma di pasar ruang nami itu ada pamungga basaya oleh Tuhan. Ala rupa kelalok kami tinggal di basam oleh Tuhan. Ima nama dongani hami oleh Tuhan. Roh hami syargan inganan nabi bing. Mendapot bagas ni bo pamoran nami bagas tikion oleh Tuhan. Oleh Tuhan di bata amanami. Takas siapa mutan oleh Tuhan. Ima nang mengukuhon anak lo umi hami tujuan bagas jorong. Ina mga pasu-pasu perdong sarpioni ale Tuhan maridimite na botong o matutong matungan hami ale Tuhan pataru hami bagasat dami do tutong gobi marungulam nami ale Tuhan ima udah bisa bataron nami ale Tuhan na sumararo may tulong ni roha ima na mangkarar do na majalo kada na ko kami ko partugaw na sa dalyon ale Tuhan o mana mabuka di bagasat dami Tuhan paturusan nong tibagasan las ni roha. Song ni mahasalu na kau dengan ni pak hasuton nami oleh Tuhan na susah tu pibagas tiko. Molo tungi perjalanan nasi dari Tuhan. Pataru nasi dari bagasan las ni roha tu molong nasi dia nasi aku ya Tuhan. Song ni masuan ilong nami bagasan tu tiko. Asal pasat tami tu tangam dabasai. Atong ramat do may tari tangyang atau patay ale amanami. Ale yang manami nari banudita, saya pinopari magwarmo, saya roma rajom, saya sahut marmonir ham di bagas aku dengan semua nabi dutita. Leo mat kami segala semua bersama. Saya sama bersama semua panesana. Di dunia ni doman nama dosa Tuhan. Umat kami tu kiu tu pangkunan. Balu maham sapangaku. Ai horona punaraja. Tuhut haku. Rodi asanga busa liling. Amin. Horas marida. Langsung depan ya. 1, 2, 3, yuk. Lagi. Jalan.
salud naman ang anak. Jika sa katupang lutorat dong kita sa mga. Aman, dohor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohor ni Todi Barbadia. Amin. Martua maganuk na magkabyari kabubat, na marparangi di akadalanay. Sa ipanganon mo doon na niulan ni tangan mo, martua maho jala sona. Idama sa isang nido tungon dakota paspas bawa na magkagari dakuba. Nasiga di sinamo pe dang tagamon hurangan nasiga dengan doon nasiga pibana dang doon nanggo najar saliring mangulu ibana. Suruhan ni Roha jala alogo sabindo kauliyon soribada na magkabyari jakuba kido si Budion. Haleluya, maratang yang magila. Aliyah manami naliban mabidjang podo na mga turuhon pardongan sari bionik di dahodo dongan namyon na masakat na magbagas jala narodo na sida mangido pasu-pasu atong saitata manasida di bagasan asin ni Roham Rangin Rajay manasida marhiti-hiti Todi Barbadia asa mamuka jala marudung di bagasat dami pardongan saripion na siday tangi homatang yang namyo ala asido holong ni Roham. Amen. Kulul mahamu marhiti-hita dami ni debatana sumurong siyan sa lubot na roka di mana mga ramoti ate-ate do pikiram mo nabi di bagasan Kristus Jesus do hatay. Amen. Hata ni debata manay si hamuluhanota di nagulurkon anak do buro ni Brian ni Tuhata la humadalo pasu-pasu pardongan saripyon ima si Jamonang Manelu do sinistri Juliana Buru si Tabarok. Ngayon do siyang bukubudan na siyang Raja Salomo dibito sa Lucia kaya sa probat kakasma Tabarokako. Jabu do sinamok do tiatyanan siyang ama alay siya Jehovah do ang kopardihutan napatas maroha. Rumah dan harta adalah warisan nenek moyang, tetapi istri yang berakal budi adalah karunia Tuhan.
ido sah. Ya buku Buddha Nasian Raja Salomo dikuari dari Amsal di bahasa Indonesia. Nomor haroroan siang hata kibir masa merlapatan dari manggobarko mani manang menyerupa. Lapatan nasa sitongna di hata masal ima berbandingan bersamaan manang boy diterjemah tu kata-kata ima upama mana di bagasan buku dada padokan ni akka masyarakat biasa awai nasomal di padok akka halak napis tabah. Jalan masih bagas do pangajario do hopo jadi ngulu ganu pari dapat kita sian buko tujuannya dan apalah asa merdokar akka na maula hosa di portido do tajaka bukon tung torok do dapat kita gorni panurat ni bukon isarana di sisi Salomo siagur anak ni si Iake Raja Lemuela dohot Kanaas alai ubage di dope buko Buddha sian Raja Salomo alai bana do kahana no pister di hati hai lumobi di daerah Timur Tengah. Jalan kemudian do di Buriton Ibana Bukon termasuk mah bidu sapulusnya. Diajar hoto di sisongo dia do perngoluan di rumah tangga ning ada halak ngakose. Persekutuan ni manang 3 hal. Marhitiga de keluarga na mardame sonang makeluarga. Jala keluarga gade siula kon lomoni rohani indeba. Alay na ni hahlongan. Dia do si ulahonan ni ganuk keluarga secara pribadi. Jala dia si ulahonan na sida songon seda keluarga. Di tonga-tonga ni keluar. Marhite ayatong nang madokon pabuan nasudedi dokonon ina di tonga-tonga ni rumah tangga na tinuho. So nasomal di besian kita akahalak batakan. Ala didok diwari di sinamo jadi dibiktimai jadi tuhor burus tok sendiri ati na digeris ma burus tapi dus maido akka arta na di di sarana molo adong mobilita anggo arta boy duit yanon siang boy siano boy siang akka keluarga naas alay anggo ina pardihuta di rumah tangga tuna tinongos ni debata Jakoba do itu amata doho tu akka yanakonna di keluarga jalaido nasa sitong ay barita panapau nipe di do dungin na Jakoba mah dan jadi ujung jolmain kubakan madi ibana sada pangurupina bahay aku na berdiri saya Musa 2 ayat 11 nasiya debata Jakoba do ina jalan Arab di topa debatado nasida tumiru jala tudos rupani kemudian do permuduo di rumah
matang gani at kana porsea tu Jesus Kristus ay marga na pinili dohamu kamalimot na raja bangso na dinonggoman ni debata alani hanguluhok kamuma ngulu katiuror nagokdame holo haporsyao dobot panguluyon tu debata di tonga-tonga ni keluarga mo asa malapiti buy keluarga mo na gadi keluarga na magkamisonan tu ari na naingro amin matanyang makita thank you ma Ditahiro hamuna doleng marbagas alay lang tamahala Kristen marbagas songon si Pilipigu di bahini tangihok tamu madolo hata ni debata taringo turuho ni pardonga saripio ni hala Kristen na pinukka ni debata pinabuo ni hatana dung dito pa debata jomay dito iba nama dan dengan sasada bawai pujung kuba ke maliban asada boru-boru pangurupi bahe nakupna dungi dibuat di batama saja rusuk sa bawai menjadi ko boru-boru dungi di pasu-pasu manasida akup ni di do Tuhan Yesus dan jadi paulahon ni bawa jalmana ay na paulah ko jalmana dungi joli na asim na mga lakop do'y bana jala na manguli ng sirangipi pangalakop do ato na pinalumo ni debata dang jadi sirangan ni John so nod do dito hata ni debata tibaway hamuak kabawa haholongi hamuna maparlihutamu nabi so Kristus na makaholongi kuriyay jala na mga leho diri na humokok sa dibahini iya mamuday kamu tu nasida unak kamu marimas kosong ikamaloha mo madongani nasida sanga baik kamu nasida songodong panean di hanguluan na sorasuda songodong diro hatani di batatu akaburu-buru hamu akaburu-buru oloy hamuna mahataning bawamu nabi songon panguloy muna di Tuhanmu ay bawaido ulo ni pardi hutana songon Kristus ulo ni huriyay ikoboto porman toman madonga kalaboko dohot hamenako nito di parangi ni buru-burui imana arga di jodo ni debata dohot di jodo ni jalon atong parang ho kamu mahatani debata sulukon hamu maparasi ni rohaon dohot habasaron dohot hasirekon ni roha masih pauniunian jala masyasian maham saluhu riting ni roha muro rimas panonggasyo doho pangisahioni daw may siapkan digijang isa duhut nai masih haholongan mahang ay do raho ni nasul tenggang dungi dami nasiat debata ima mga rajay di bagasan rohamu
Jala saluhut na binahimuna marhiti-hiti kata manang pabahenan. Totong may marhiti-hiti gor ni Tuhan Yesus asay ba na mga rajay rohamu dohot ulaw mo. Atong nung alibede hamu hata ni debata taringo turuho ni pardongan saripion ni hala Kristen. Na manukum manang dumono diho ali pangoli jamonang manaluk. Olo doho makadongjok ko di jolo ni debata na uboto sa luho. Doho di jolo ni akadongan na pumudison. Na di pangito rohando si Nesri Juliana Boro si Jabalo na niririkmon. Gabi dongam musaripe. Olo doho makahulongi igay siya nasa rohan. Doho mangula ko siya nasa gugom. Puhut marparangin na bedia rap dohot ibana. Olo doho mga juad-jibana tumsura marhagalion manang humurang parangena. Jala nasutupa kaulahomu manang tadikonomi bana. Palima disirang hamatian hamusugot. Molo nang sadero ham manguluy sa lubot ni dogma nulura. Na manukom mau deho alinang Nesri Juliana Boro si Dabalok na niririk ni si Jamonang manalon bahid dongan nasarite. Naolo doho makadongjok ko di jolo ni debata na uboto sa luho. Doho di jolo ni akadongan na pungdiso. Na di pangidorohan do si Jamonang manalon gabi sinodukmu. Olo doho makahulong ibana siyang nasa roham. Jalamar pangalako na ture maradok ko ibana. Doho mamarangihon parangin na bediga pabuah hala Kristiko. Jala nasotupa magilolok ko manang tadi konong ibana. Pay madisirang hamati yang hamusugot. Molo nang sadar roham manguloy sa luhut na dogma nolud. Nang masada ni Roka lau upuk kapardongan sarit ni dilagasan tikyon laos patupaw na sida do tukal tuci. Itinon tujari ni nanain pagdihutan. Nesri Juliana Sidapan, kuberikan cincin ini kepadamu sebagai bukti cintaku kepadamu, bahwasanya kita tidak akan terpisahkan sampai mau memisahkan. Matitinon dari ini nanain sigotu. Jamonang Manado, terimalah cincin ini sebagai tanda kesetiaanku kepadamu untuk saat ini sampai selama-lamanya. Marhiti-hiti guarni de bata ama doho guarni anak na Tuhan Yesus Kristus doho guarni toti parbadia do nama do na pinadumu ni de bata dan jadi serangan ni calonman di pasu-pasu jalan diramoti Tuhan de bata mahamu di sordako Tuhan de bata mabusina tu kamu jala say asima rohana midahamu di depan ko Tuhan di bata mabusina Tuhamu jala di pasor hol magamena tutod di munabi. Amin. Now, magdalo pasu-pasu pada sarip yoni sejalo. Ali Tuhan di bata amanami na gadia jalan na sumurong. Ako tangga ko kami ma rumah tangga ni si Jamonang manay do Nesri Juliana si Dabalo nang hopri sedayo di Joromon. Kalos manasida malas nirokan
Jalan bagasan hasetiaw ni pasaripion. Sinodangan ni kolong ni rokan ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Ali Yesus Kristus parohay manasida asa mahabo sa tuko nasida dinasa gulmit ni nasida lumuwag mga dopi panosa ni galubang iparunguluan molotu pero akapangduna dohot hasusan pamonang manasida mararokon at kasipangago perguboy tukoli jala apuli uju mga dopi sitauron doho parukilon asa manahan jala setia manguloy ko kay pari. Alitod di paripadia sungguh lima nasida ang sasaingot masaw tuhatam na bedigay ajari asa sayuka matukoti at kaparmingguon do tukungan niya kana porsiya. Pasu-pasu mananga kanatoras romotakas itokotinongan namin ng hop region. Pasu-pasu manang perjalanan ni Edet siya na mamuka sa ato na kaujukon asa gadajalan parsoran nuli na ganing patubukorong na masikangrongan niragot ni muda ni Jesus Kristus Tuhan namin. Haleluya, Tuhan makasalanan siya, wasapasasyon na siya sa kasalanan ng Lord, ipasasalanan mo mula sa siyang. Amen. Kita harus didik dinamakan kita pasangan. Ali Tuhan dibata amanami na di banua bijang Odo hararoan ipas-pas lokot silekol-lekol Royak kadang kabasa na maulitus Imolia di mau sa bahot kami tuko Ala di pasu-pasuko dong olu nami Pukasahat kami matuho diri nami Nang siyan na nilehom nito kami Sa jalo may
Dari pilihan na khusus diaro kamu asim maroham. Saya pasu-pasu mapilihan na hupasahat kami tuko. Asa kupar hasya kami lahu patibuluhok karajamu. Dito nga tonganing huriam doho di portibyo. Buhay marohanami makitihiti totin na kaliyay. Salampatan ni jajalo uboto kami. Godang ni sili kolehom di hami. Saya jahil mahami. Salam girgir kami madok moliati puko. Puho pasahaton pilihan kami dalam lako pasangapoko. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Dohot holong nasihat di batang ama. Dohot persoalan itu di perbadiama. Nama dongannya kamu sa luhuk na. Orang semua dihina sa luhuk. Sampingnya nak minum. Sabila siya menyerah. Kemudian setuju berburu. Jadi sorry mah coba berburu selamat kalau kamu mati. Kalau jodoh kamu tidak berburu benar. Kita buat kalau kamu. Iya, gimana kalau jodoh mati? Akan baik-baik, tapi nama jadi kalau kau sana mengikat nabi, seluruhnya sana mengikat jalan. Mereka bahita siang nama 140 saya. Mereka apa?
Bahagia tiap rumah tangga di mana kaulah tamu yang tetap dan merasakan tiap sukacita tanpa Tuhannya tiadalah lengkap. Di mana hati girang menyambutmu dan memandangmu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabdamu dan taat akan firman yang kau beri. Berbahagia rumah yang sepakat, hidup sehati dalam kasih-Mu, serba tekun mencari hingga dapat damai kekal di dalam sinar-Mu. Di mana suka duka kan dibagi, ikatan kasih semakin teguh. Di luar Tuhan tidak ada lagi yang dapat memberi berkat penuh. Bahagia tiap rumah tangga di mana kaulah tamu yang tetap dan merasakan tiap sukacita tanpa Tuhannya. Oke, horas. Amatta sorry para, inatta sorry para. Nawata kami sa luna, naso haro suri hukorayan. Akara janami, permisi majo kami, asal buat kami jo tuan di kota nami. Ada alam ni astiro hanami do. Ima na kalason, anak do parman nami nang tabba ho riperi kami sisa dai suto. Di seladi permisi majo kami akamang. Sorry pada do inang sorry pada. So ni majo hata siap kami borani hajutor. So mau lihat ya, Pak? Teman nami nunggari sok kita sisa dah hajutor. Sudah kami na dua temuna. Imari tikor nama las ni roha ro kita. Roksum ni na tami. Dinam takas nakin majalo para supa super bekasok kamu siap bekas jorin tu hatai. Mari tiri apa sonai. Sibuan las ni roha muri kami. Tangyang nami tumata nomor 2 riwata asang dia tudikira namangudon dilihat tuata diamu situ tuwalala tuwa sikoro tuwarana mau tuwa bordi kirangro asa dia tekan ro martabada balas ni ro rita soni majo padunjuro ni atanami. Jadi mau di atema di tuata nunggari sok kami amang permusik nami sisara juton Nangangiro sahara di godak kami tu amat tanawar tua di bata asangge ditulupi di bata tangyang nami ditikinaing ro ditulupi di pamasok-masok ni anak do parman namir di seladi alulur damang majo tamat tanawar tua asanggiat
Hari naudi are dari gadon, hari pada pasu-pasu, aduh daun menjauh tu amat tanah tu diwara. Mau datang mang permusik nami. Asa totong menolong ibarat doto dinasida diulang nami sanadot. Aduh daun kan. Atong mau datang mang permusik nami. Idokan nama dua siacur mula-mula siacur mula topa. Baik majori kami godang mula-mula hangat karung matu godang sobai. Satu lihat tu kami jo anak do parman kami. Satu lihat tu kanan do. Lihat perhorasan dia ni secara ajudan. Baiklah macam ni. anak nami mamudok parman nami bay mari ami godang parmemai.
Luzon, so itong magpakuragi di roha muna, asa rokoron namin ma, asa bagong nawar hanto ma dia nga tagtulog yan. Oras makakagitang namin, hamuna anak namin parawan namin na madyalo. Ipasama ka na tutuba, napasatos. Pero buti mga ka, anak namin parawan namin.